ang thawn he cun dun bial le kawi thil lo, i thin i hiam lo ngai. Ca, ciami kum ah hmun kua, i sawmtu hmun kua cancel awng ing ning malek kha ning cancel i lo maw? Sia Thang tete khai ca kum ah i sawm, ca Australia, ca nuam hmun cang ah he hmun kua he kum khat sungah program vek sen a cancel awng le cafangin Pathian hnenah sawngen, "Aw, Bawipa, nangman kon ti pa, hmun Pathian rawngbawltu hna pertu i pe bial ca kai a cancel berhtu," tiah i sir awng ngai, tun tian cia manin cia a cang thil tawk fangin tu, tiah Pathian hnenah pumpetu, vaktu, ti fangin i innsang le i fate hlum rori a vak teu ti tu i lo na pui ca. Heti anga, zarh khat cafang in tlung sal maw, cati ang niu niu in he, bawntu ah Pathian hnenah pum ap sal le cafanga ke kar sal ti sing maw. Ca tun kum ah kin hnuah kum lam tu kinmah khua sung lam ah he feh i tam ca khua leng ah he tun ha suak sal le, June thla pa in he, zarh khat feh in tlung, cafang feh lala in tlung, ca kinmah hmun ah zarh hnih set ṭaih nei ing. Ca he nipui nia he ben ṭhiah ve i ing. Ca nipui nia ben ṭhiah le, nikhat nia tah kawi. Ca peh thliah thlo, ca inn a per khai, zung na per le refugee resettlement ah tu i ciah lo na pui ca non-profit ah he, i hleng pah per ca kum kua per hang ing. Ca inn a per khai hlum bak hang. Ca i pinu i kin boss hnenah, kai tu Pathian na per tu man lawlaw seh, ca he mi per i kul i ti le June thla pa he per lo ca tun he hla hnih kim tu hang ca. Hiang tu kon ti pa ti ca lai i kuat tlang murh mau maw ca Pathian rawngbawltu ca hmai zarh lam in tu na khai lut sal tu ing ti he a rel dun ta men ma. Ca Pathian nih a pha dan ca cati a pumpe fangin cia hla kha khai fang khat khai i hnuk lo, hla kha khai pe tlang thliah thlo pah. Ca Pathian a double blessing maw, rauhla lam ah khai Pathian a rauhla pai he i lo i pe zen zo. He i pe ti fangin, Pathian thuthang pha kin rel hnak niu in he lo piang thar te um ca i ang rauh. Ca leilung vumna i per hnak hai berh hang, ca hih de lo, ai zeina per i pang ti a maw. Cati tluk ah i nun ah he a hlim hnak he. Ca man Pathian thu mi tuah siapa rel hnak anga, kin hmang hnak, kin hmang dun hnak, kin zan hnak ti ha he a sung he um de lo. Pathian in he ang hnak he a dim he a phunphun a kin pe de ca ka hai tun zan i ang ngai. Pathian thuthang pha man a tawk dun tlang i sing ca sun lakah naupangte zirh hnak ah ca tun nia khai. Ca a pan hnak, ca Pathian in he thil hmuahhmuah bawn i ti hnak niu pan men ma simple ngai a topic tu. Pathian a zei hmuahhmuah bawn sek i, ca tu nai kin thil hmu hnak te hmuah Pathian a bawn. Minung ten tu bawn ve in a pui minung te a bawn hnak tu. Pathian a thil bawn hnak sungin invent ti maw? Invention bawn sal. Pathian a tu zei kha um lo pui sungah thil he bawn. In a pui a bawn cia hnak sungah minung ten he mah thil he ṭi ṭhun sal le amah te he thiam ber zawk a um de. Cami niu he a simple topic ngai na pui naupangte rel fang. Naupangte tlawng in he lo tam zer zir ngah zo maw? Zir ngah zo le ai. Lai ah kin zirh hnak tu thil bu kin hmu hnak te tu Pathian a bawn hnak i lo pui. He hla pui te khai a thawm cami ang puak hnak sungah cang hnak ang e. Citi ang e ti he lo thun zo. Ca i lo i khaw tiah Bible siar ruai sal dun kul maw? Cama a thupui ngai. Caman Kawl ten ziang ti le u mu ku ya yu ba ti. Mi a cami ang te ning thun sa hlan ah he ning man rel tui. Cafangin tlawng ah siama ten a rel fangin cia. Ani ten ling cia zo man cia. Heta rel zo man a kham dun thil tu hang maw. Prevention is better than cure ti. ကာကွယ်ခြင်းသည် ကုသခြင်း ထက် သာ၍ ကောင်း၏ ti. Caman ca kakuai tu cia le, a hnuah lampui fangah ai ti ca cami hnuah tu hnuah tu ze zo. Ciami hrangah tun zarh sungah he caan pe tlang a sing i. Ca sun lakah naupangte zirh hnak ah tun nia cami simple topic niu ti na pui ca, aw, naupangte tlawng a lo rel zo a ca, he kin thil bawn he hmu hnak te Pathian a bawn hnak i ti rin he confuse liau a bawn. Na pui tun nia siar fangah ai. A mak dan tu ai cati he im ti tu khai um maw? Caman ca Pathian in, a hming sunlawinak in lo kin hmang tu salai tun zarh ai caan kin hmang hnak ah sawngen hnak in khai ṭang tlang a sing khaw in lam in khai caven fang ning fate tun nia kawi lo te khai ningmah in lo sawm bet tui lai. Ca, cami in zarh khat sungah Pathian thu hin, pawl dun tlang a sing i, caven fangin zan ah tu nu le pa ti na pui ca tun zan ah rel i hiam hnak tu Sunday school a thupui zia hen pan i hiam. Caven fangin Pathian in caan pha kin pe i le khaw thai zan lam ah nu le pa kin pervo i hnak ca kon ti i kawhhran sungah Pathian in kon ti banga role ti hnak maw kin gan dah he zei ang te Pathian in kin nun, Pathian thawn kin pawlkom dan ti te he rel tlang a sing i. Pathian hata tengah, Sunday school thuhla thawn a tun zan ah pan a sing khaw. Sunday school program a kawi i hnak man ca, cata tengah tlawm niu, lut a sing i rel hlan pa in khai tu tampui tu Sunday school a thupui lo i ti tu tu ning um tu lo. Thupui ti tu ling tlang tu sek. In a pui a thupui dan he kon ti i ti hnak he, a detail in he rel tlang i hiam. A thupui ngai ti men ma bo roi lio i lo cu a kon ti ang tlukin thupui pa kon ti banga Sunday school tang tu kon ti ti he a background kin ling deuh fang thon thu hla khai. Ca hata khai Bible tu nia i rel hnak a naupang te i zirh hnak a Jesuh tu kin au tu i ti direct pui rel tlap ing lai. A co tu dan har ngai tu i. Ina pui pa, a mang bang zia Pathian a i dan te maw, cati anga step by step rel fanga naupang ten, ca fanga Jesuh na au i khaw ti rel fanga a lut dan he bai ang pan. A background tlawm niu rel a sing khaw, ca ven fanga Pathian in Bible sunga tang kon ti kin zir i ti te he, cata tenga sui ni tlanga sing i. I Sunday school te hnak a background a tu zei te fangin, kin a thon thu kin lik la fangin a tam sawn tu ling zau khai thei. 1780 kuma a khemi zau hnak, a tam sawn, a hming tu tam ngai lo lar thei i thei na pui ca, a tam sawn a Google kin bawn fangin, kin sik fangin ca Robert te hnak pa maw, cami le Thomas te hnak pa Sunday school he lo pan awng. Cata teng lai a simu ṭawhlan i he a rauh sia lo um awng. Ca simu ṭawhlan i Industrial Revolution um awng fangin ca sitmu man ca naupang hmuahhmuah na per kul. Naupang hmuahhmuah na per kul le nikhat nazi 12 tiang kha lo per roi awng. Nikhat nazi 12 per bet a he, nikhat nia Monday to Saturday he na per roi. Cati tluk a na per hnakin he lo buai awng rau i ti. Cami a san lai maw 1780 kuma. Cia fangin ca naupang te he, anih te hrangah off day ti sing maw, a sal caan maw, i lo le ko a hiam caan maw. Cami caan free time he nipui nia pakhat ṭhiah, Sunday pakhat ṭhiah nai. Lai kha siar chil lo, tlawng kha feh chil lo, na per thliah thlo, na per thliah thlo. Cia lai tu anih te simu ṭawhlan yi teng i man cia per lo chil lo dinhmun a, cati a naupang hmuahhmuah per kul hang. Cia fangin cia, cami amah te pahnih in cia zei bawn i ti fang, hemi naupang te hmuahhmuah lai kha siar thiam lo, ca zei khai naupang te a bawa he ti rori a, feh roi tu kin cang chil tu lo i tia, Sunday school ti hnak naupang hrang leka yue hnak kha i cuang lo. Naupang ti hnak i lo maw, Sunday school ti tu taning ka nui caung ti hnak maw, nipui nia tlawng tia, hming he ṭat le nipui nia tlawng tia, tlawng he lo din i. Cami a din lai fang khai he Bible rori zir a sing i, Bible rori thawn kong hong ai sing i ti khai lo tumta awng kha i cuang lo. A tumta lai fangin, he naupang te maw he nikhat nia cani nia ten nikhat nazi 12 hnih per lawn si. Ai sun le lai zet lo, he ti ngaingai in tu kin fate hmuah pai tu sek i tia, khami a ning hiau hnak mana, taning ka nui nipui nia tlawng ti hnak ni ha lo din awng men ma ca koni lai zirh khai bawn a sing i tia, a pan awng hnak, cati pan awng hnak manin tu nia tian a kin tu church a he, yang ti sing, sunglawi ngai a, lo hmang Pathian thu thawn a kong hawinak zirh hnak a hmang tlang hnak hmang le tam ngai rau hla pai tam ngai au tlang i sing. Cami he a background, a thon thu tlawm niu i tu salai. Cata tenga zei ti fangin, cami lai Seko Yasu tia sing maw, in kho a liam cia. Seko Yasu sunga 1780 sunga, 1780 dunga a pan awng hnak he, 1800 ti lam fangin tu kum 60 sung a liam, amah te kum 60 sung fangin tu 2 million tia sing maw. Cami hmun khat niu a pan awng hnakin 2 million lai, naupang tam rau he lo, yang ti sing, lo reach out ben maw, lo hlen ben, lo zirh ben le, he tu awng min ngai tia, tu nia takaba lung, a khote bek rek tian in rin Sunday school ti hnak he ling sek sing kho, kin ang Kawlram lam khote lam in khai Sunday school ti hnak, citia lo ling church ten he hmang tangkai ngai in he, citia lo hmang tlang i sing. Cami he kin in cia, zeitin in hmang tlang a sing Sunday school ti ca, hata ning tang upa Sunday school nei de, nei de oi simi. Nei lo kho, a tam sawn tu nei tlang de, kin kha nei ben lai lo. Can Sunday school ti hnak he naupang ai lek dah dei sing. Naupang ai lek i lo ca upa khai Sunday school kai tu hnak, cami nipui nia, zeiman ti fang, hlan lai tu yui che khun nei lo mana per awng. Ina pui ca tun tu kin ma a per kin hiam man per tu tam sawn maw. Cani nia, nipui nia khai tu se, la kha na per suah tu lau man maw. Cati he san he biong bian sek. Ca lai tu simu ṭawhlan yi manin ca per lo chil lo dinhmun nazi 12 sung Monday to Saturday per ruai awng. A tun tu kin kon ti tia kin bil kin tham lo man, kon i per lo chil lo tia kin ma hiam hnak man a per tu khai tam ngai kin um thei. San he cati a kin cang sek, Pathian thu ta in maw. Ca manin ca, hemi he kon ti i Sunday school in he, minung tam ngai kin rin au chil sunga kin ling lar ngai tu ai sui ti fangin Seko Yasu hnit lai maw, Seko Yasu hnit lai a lar ngai. A tun tian rin, thu thangpha rel tu te, Pathian thu rel tu ten tam ngai in rel de. Anin tu a aw kam hmangin i tu seh ca ballpen hmangin maw, lai ngah hnakin he minung tam ngai, minung million 100 dung he reach out ben, million 100 dung he Pathian thu thangpha siar chil hna a ngai hnakin tam ngai a hlengtu pa tu D.L. Moody. D.L. Moody ti hnak tu cauk tam ngai suah D.L. Moody kin Bible tlawng ngai kai fang khai D.L. Moody suah na Moody cauk ti ca cami ang tam ngai he. Cami D.L. Moody pa kha he zei ti fangin Edward Kimball ti hnak pa in he, anin he Sunday school saya per, ca Mathai 16:15 sungai maw, anih tu cia he fehpui ngai. Tenodi, yang i, feh tui la ram phun kip ah, ဝေနေယျ သတ္တဝါ အပေါင်းတို့အား ငါ၏ ဧဝံဂေလိတရားကို ဟောကြားလော့ maw. Pathian hnak i thupe hnak cia mi he rel tu ing, cama nin cia he naupang te he, kai man rel lo tu tia, cati ah naupang Sunday school sia amah tu simple ngai ve minung. Cia fangin cia cami a Sunday school a kai hnak sungin cia, cami tlangval pa niu he a saherh ngai de, a khonsan ngai de. Cia fangin cia hemi i Sunday school sungah he pa niu tu ti le lo hlun ṭaitau de a feh hmun ah, cia cami naupang pa niu he phanat dawr ah na per maw? Phanat dawr ah na per le, cia ani kha, aw, heta i Sunday school kai tu pa niu tu lo per i lo im tia it hnak thawn a hnawh ṭeu de le, veikhat tu cami D.L. Moody he, yang ti sing phanat sin lakah na per lak fang a hnuah lam ah maw? Cata shelf ah a na per teng fa a ham a feh le, ca Jesuh na i ti ti hnak, Pathian thuthang pha au hnak tu he rel la, D.L. Moody in cata piangthar lio. Piangthar le ca ani kha capa evangelist per pan le, catin Pathian thuthang pha rel pan. Ca a kawhhran niu sungah ca a tetti khan hna, ca a sermon pakhat ah ca a Sunday school sia pa thu hla he tetti khan hna ka hmang. Edward Kimball in catia lo i si awng a ca i it hnak thawn a, catia lo i saya pan he i zir awng hna ka tunia kai he i piangthar ti simple ngai tetti khan. Cami a tetti khan nak manin cia minung pakhat Meyer ti hnak pa maw? Ca D.L. Moody in cia Meyer ti hnak pa he lo rel ngah. Ca anin he Meyer in cia pakhat rel sal le, a i sui ti fangin Wilbur maw? Amah te thu hla tu rel tu la hang ca fangin heta sin khat, sin hnih, sin thum. Ca ben fangin Mordecai ti hnak pa hleng. Ca Mordecai ani hnenah ca fangin a hnuah te berah tu kin linglar ngai 2018 February ni zei cang, February hla a thi hnak pa. Mizan ah kha ta sia nun rel ṭaitau, Billy Graham ti hnak pa he Mordecai hmangin Billy Graham he thuthang pha lo rel ngah. Ca fangin cia Billy Graham in cia a thu ngai ngah fangin cia ani kha piangthar ve le evangelist, Southern Baptist ah tu ani tu ministry ah tel tu evangelist ca ani ang tluka Pathian thuthang pha mi rel maw? 100, 200, over 200 million mi hmuahhmuah Pathian thuthang pha au hnak thu rel tu mi hming thang ngai a suak hnak. Cami a khemi fangin cia a pan hnak hemi D.L. Moody a Sunday school siapa Edward Kimball in ca ben fangin vei zei, vei khat, vei hnih, vei thum, vei li hnak ah cami aw nang tangkot ti ai sun a rel, ai sun a rel ti a zingzoi a thuan thu fangin Billy Graham i rel hiam hnak tu zei te fangin Sunday school saya pakhat in kai he leilung tlun mi hmin thang pui pakhat suah ben i sing, ca tluk a power nei. Maw, ca fangin Sunday school i ti fangin kin mitthlam ah naupang lek he suai tu lo ah, ca upa khai cang chil hna Sunday school te hna tu, taning ka nui nih caung ti man ca, cami kin kawi hnak niu, na tetti khan hnak niu pakhat manin minung nunnak he hleng chil. He D.L. Moody tang tu a tetti khan hnak tu amah kon ti piangthar i ti niu he a tetti khan. Aw, i Sunday school siapan cati lo i rel awng i ti hnak niu he rel menma ca he mi dung pakhat lo piangthar lio i. Cia manin cia cami anga kin tetti khan hnak niu, kin rel hnak niu manin minung nun hnak he lo thlengter, Pathian a lo hmang chil. Jonah tang tu zei kon ti Pathian thu a phun sermon pui, sermon lo pui. Pathian a ruai hnak ca, ruai hnak ang pa anin khai bona, cati a au kong a tlan kawl ren hnak min a khua pui sual sirang. I lo im, caman kin setkat hnak nun thawn a Pathian kin rel fangin ca kam khat kam hnih niu he a hual nei ngai, huham nei ngai a ca mi te lo piangthar chil hnak he um chil i. Cia man ca ta tengah a background i rel hiam hnak kon ti pan awng i ti le Sunday school kai hnak manin leilung tlun mi hmin thang ngai ngai te he lo suak chil i. Cia mi ah he zei i rel hiam i ti fangin Billy Graham thu ah 2018 February ah thi amah tu kum 90 maw? Ca a kum 16 kim tu a zarh ṭhiah sam hang. Ca ta tengah piangthar. Ca ta piangthar le ca ta pa he Pathian hnenah pum ap hnak nei le evangelist per kum 70 vum per tia sing maw? Ca tluk ah a hmang hnak a pa he Franklin Graham tu zei ti fangin, dairy cami yang ti sing farm pui nei, no thuat a sa sa tia sing maw maw? No thuat a sa sa he farm nei le business a sipuai tama tia sing maw? Ca anin he zei bawni ti fangin, sipuai tama dang an a perpui te he songen hnak a farm ah a lo ah he songen pui ṭiau de. Ca songen pui ṭiau de le so a ngen fangin ca zeitin a, cami a songen amah te songen hnak phuaih sungin zeitin rel de ti fang he ei, kinmah area maw, North Carolina, Charlotte sung amah te tu ca ta um hnak huam an ca. North Carolina, Charlotte sungin leilung vum hmuahhmuah Pathian thuthang pha rel tu tu suak thil salai pha tu ngai bang, cia mi hrangah em in songen a sing i ti. Ca songen fang khai, a zei biakinn pui sang songen dak khai i lo maw? A vuan a lo ah, Ca midang ana perpui, a sipuai perpui te ca ti a pasal pacang rual niu sawngen tlang. Ca sawngen hnak khai kinmah hemi sungah Charlotte North Carolina sungin leilung vumhuat Pathian thuthang pha reltu hrangah suak thil salai ti rori sawngen sa le. Cami a sawngen sa hnak he, cami Billy Graham a pa a hauha hnak ti a sing maw? Cami so a fapa he Pathian a lo sersuah i. Camanin ca tunia tun caan ah ai i sawngen hnak kon he i hemi kin kohhran sungin Pathian na persuaktu seh tun khai he Sunday school kai te maw siapan khai ai cami niu tu i khami ngai i hmailam hrangah hoitu tu in tiangah ningmah in nu le pa in maw cami ang vision ning nai hnak he a menmen i lo sawngen sa a ca Pathian in cami he ningmah kohhran lek i lo a nuam hun cangah lo kong hoitu he lo can thei. Sawngen sa hnak he a thupui ngai. Nu le pa kin sawngen sa hnak i fate Pathian na pertu tu in tia sawngen sa hnak cata tengah cami he thuanthu niu a background tlawm niu he rel i hiam i a nu le pa sawngen sa hnak manin a pa rori a cami a hoi hnak manin amah innsung rori ai hmun dang kha i lo a khua sung ai kha i lo ca amah innsung ai minung leilung vumpum huapa Pathian thuthang pha reltu he suak i ti he cami a a thuanthu background Sunday school sungin ai sute he lo suak awng i ti hnak le caben fangin sawngen hnak huham nei hnak le amah Billy Graham kin ling lar ngai hnak pakhat minung pakhat ei ve ma naupang tleirawl in rin ling hnak minung te kon ti i Sunday school a pan hnak ti hnak niu he tlawm niu lang i hiam i i le khaw luta sing khaw a thupui zia ti hnak maw Sunday school ai a thupui zia a yi yue chet tia sing maw cami he rel i hiam zeimana thupui ngai i pa ti hnak he zeimana thupui i pa thupui ze ai susu khai cami a tu a thupui lo ti tu kin um tu lo ina pui a thupui zia he kon ti i pa ti he ruat tlang a sing i zeimana thupui ti fangin a pakhatnak ah a thupui hnak a pakhatnak ah yang i ti fangin Pathian in a thupui hnak tu a hmui hmel kengin kin sersiam hnak man kin bawn hnak man a hmui hmel keng ti fangin image of God maw yang tin te sen pongdaran ne angi amah ai pongdaran daw ne angi a hmui hmel amah bangin kin sersiam ciami manin cia cami he image of God tin ngan men ang maw? Pathian ai a hmui hmel keng a sersiam hnak kin i vek kin vek sen man likeness tin khai ti cami rangin tu cami manin cia Pathian a cami a hmui hmel keng a kin sersiam hnak ah nupang pasal nupang man a hmui hmel keng siam hnak a yawh cuang pasal man sang cuang timi a hmui hmel keng hnak ah he kin bang dun sek. Naupang kha i tu seh Pathian in pongdaran daw ne angi a sersiam hnak ah Pathian in vek sen milai hmuahhmuah he anih naupang man a hmui hmel keng a bawn hnak he yawh hnak ti um cuang lo. Caman Pathian hmai kin ṭanbu he kin bang vek sek. Kin ṭanbu he a yawh hnak pakhat kha um lo. Ṭanbu kin bang vek sek. Caman veikhat veihnih nautat dun kha i tu lo. Naupang man a tia ai nang naupang ti kin lai pon tu a khemi nga a mawi lo ngai nauhak ting kho fang naupang ti. Yang ti sing pon ka he nauhak ti ang kha a mawi lo ngai ina pui kawlin tu mawi ngai eng kho kawlin tu tu nge ting kho tu nge tu nge tin maw i lo le kho ta tami tiang pon ka ni he mawi ngai. Ca children ti men mang kho mirang in tu ina pui kin pon in tu Falam in fang tu nauhak ti i lo le kin pon tu naupang ting kho a nau ti a khe ti ang sing maw? Ca cami ang man a Pathian a kin sersiam hnak a dang hnak um cuang lo. Mathai 19 mak 10 sungah khai Pathian a mis a sersiam fangin nupa female male ti hnak kin sersiam. Hemi thu la khai thaizan lamah detail deuh in lut ang kho. Kohhran pakhat i fehnak ah naupang pakhat in bai lo a i el. Pathian in nupang pasal a sersiam i ti cia khai mi tuah i rel hnak ang kho. Tlawng lamah lo zirh ngah zo ze hang. Tlawng lamah lo zirh ngah zo ca a Sunday school ah maw i lo le a kohhran sungah he a foundation he lo le inn lam in khai lo thun ngah lo le a hmaisa ber a zan hnak kon ti i ti a lut hnak tu zei ti fa human right ti he tlawng a lo zirh liau hang. Tlawng a zirh ngah le human right ti le Pathian a nupang le pasal lek bawni gender pahnih lek bawni ti a daih lo hang. Daih lo le zei i ti fang ca i el dek hang. I el dan rin ca nangin mi thu khan sil lo i si. Nangin mi te ai a right he nangin na daih daih in citin ti chil lo i si i ti. I lo i kho kai in ti lo ing Bible in ti tin khai he daih lo. Human right i ti maw? Cati anga el hnak he lo suak chil. Kin kohhran sungah i lo le kho kin fate a foundation ah ciang Bible in Pathian a kin sersiam nan he ti i a sersiam hnak khai nu le pa timi rel fuh lo le kho tu a yang ti sing a zei kha um lo hang le tlawng in ca um lo hnak pui sungah lo thun hang le cia he za za lang liau hang le na thun sal fang tu el dun dek kul hang maw har ngai e. Cia rin ei kon ti i pa ti ca khuaruah har thei ngai. I relhiam sal hna tu zei ti fangin Pathian in milai minung te kin bawn fangin ca ပုံသဏ္ဌာန်တော်နဲ့အညီ ti. Cami a ပုံသဏ္ဌာန်တော်နဲ့အညီ a ti hnak ah he kin hmu hnak, chil hnak, a leng lam ai a i lo a, moral nature tiah sing maw, i lo le kho nature maw, amah ai Pathian a i hnak. Cami te he Pathian a kin bawn hnak ah, kin thuruat chil hnak maw, cami te pawl he Pathian a kin bawn hnak, a hmuihmel keng a kin bawn hnak man ca kin vek sen ṭan bu kin um sek. Caman vai khat vai ni song en ṭen piah dek i zat tam rauh hnak, i lo le kho tatti khan le kho hmai lam ah ding i le kho, humble, kin humble ze man maw i ti lo. Ai, ziang hman lo te men kan si i kan nih cu ti dun deng kho. Ziang hman tlak a thei la kei mi aa te ti. Fang nang na voi dan tu ti fang daih tu lo kho si e, nang mi aa te ti fang tu daih tu lo. Caman, ki hngal tu dek ti hnak tu i lo. Hngal tu dek a, ai, kei cu yang ling ing ti tu dek hnak i lo na pui Pathian hmuihmel keng i man ca, ṭan bu ṭha dun kul. Aw, ani khai Pathian hmuihmel a keng a bawn hnak, kei khai Pathian hmuihmel a keng hnak bawn hnak. Kin vek sen he naupang niu khai Pathian hmuihmel keng a bawn hnak man, kin vek sen kin ṭan bu he Pathian hmai ah kin bang dun sek i tia pakhat le pakhat ṭan bu ṭha dun tu kin thupui ngai. Caben fangin mah le mah khai ṭan bu ṭha dun kul ngai, kei he Pathian hmuihmel keng a bawn hnak ing. Caman tuna suicide ti hnak tam ngai um hnak he zei ti fangin, I hate myself ti. Naupang te he Sunday school i zirh hmun ah, i feh hmun ah lai ngan ruai te. Lai niu ngan ruai ca confidential ti ca a hming ngan ruai lo maw, a hming ngan ruai lo ca zei ber he na thinlung na buai ruai ngai i ti hnak, na buai ruai ber tu, na lungkim lo ber hnak i lo le kho, na, yang ti sing, pressure, i lo le na stress ngai hnak maw, sei PC hmuh, na khimi hnak te he ngan tu ti ruai de, cami he Pathian Jesuh Khrih a luat ngeng chan ta khun maw, kin pe thil i ti he i hiam man ca. Ngan ruai le a tam sawn in zei ngan de ti fangin, keimah le keimah daih dun lo ing, I hate myself ti he a ngan tu he 80% he um de, I hate myself ting kho. Keimah le keimah i lung i kim thil lo ti he, a thu te phit teenage a he lo um ngai e. A hu mung a piang le man maw. Ca lo le kho nu le pa lam in thazaang pe hnak he tlawm ze de man maw. I lo le it hnak he za tlawm ze. Ing kho a thu te phit lai mi ah. Cami te in tlung fangin le na i ting, a kon ti i si ti, khonsan hnak le zawt hnak um lo, in tlung song hau dun, i lo maw, i lo le na ruai dun ci. Tlawng feh le cheu le cami karlak he pressure he tam ze le. I hate myself. Keimah le keimah kha i daih lo, rek, keimah le keimah he rek i hiam i. If I die, it's better. Tiang maw, i thi salai kha phasawn i ti he a ngan tu he a tam thei ngai de. Cami ah he a thupui ngai tu zei ti fang kin fate khai cati bang a i le kho. Na thupui ze. Pathian a hmuihmel keng a na bawn hnak man ca a thupui ze lawm a mi si nang he. Pathian a i thil bawn hnak ah a maksak zia ti te he rel kin kul. Nang he na ṭan bu he a men ma lo i ti ang a rel dun he kin kul i. Cami ang he a pakhatnak ah zeiman a thupui ngai i ti fangin Sunday school ah he naupang te zeiman thupui. A vek sen a Pathian a a hmuihmel keng a kin bawn hnak man in cia kinmah upa te he kin thupui ngai ang pah in kin fate he kin thupui sa, thupui ve ngai ti he pakhatnak ah i rel i hiam. I na pui khal kho, kin role zong he dang. Ing kho, kin thupui dan he a bang vek i na pui ca, kin role ti na sing maw, kawhhran sung ai Pathian a kin pe hnak maw, ya thu ngangai tu i ciah lo na pui. Cami a khan gan dah ti a sing maw, cami zong tu kin dang i. Pathian hmai ah, yang ti sing salvation, auhnak thu co chilnak ah, Pathian na kin per chilnak ah, Pathian in he, kinmah talent tia kin pe hnak ah, kinmah per chilnak ah he, ei susu khai bawn chil i na pui, role kin pe hnak sawn he a dang. Cami i rel hiam hnak ah, yang ti sing, poku yi a ya i lo le kho, gong te kha maw, kin ṭan bu lam ah he, nupang te kin zawh ti hiam hnak i lo. Yang i First Timothy 2:12 sungah Paul in tu ti maw, nupang te tu yang i zirhtu ah i ma seh, caben fangin authority exercise bawn ma seh ti maw, authority ti tu pasal vum ah he authority bawn ma seh, thuneihnak he ani ten khemi ma seh, dapnin um tu seh, ti hnak he point out i hiam i. Cami man in ca, cami role ah tu zei ti fangin, Pathian in kin role kin pe hnak tu, kin pe hnak tu zei ti fangin, Timothy kuat hnih sung ai le, caben fangin pathum lam ah kin ser i fangin tu, deacon tu nupang pakhat lek nei tu i tu seh. Cami ah tu rel tu rin dang kha um lo hang. Kin role hrimhrim ah tu kei he deacon cang chil lo ti a lang i zo hang. I role ah tu kei he pastor he zeikom khai cang chil tu ong lo. Zeitluk in zung ah director i per ta in khai. Zeitluk in zungpui pakhat ah hoi tu i va i ta in khai. Maw i lo le pakhat khat. Zeitluk in a company pui ah he amah he boss i ta in khai i tu seh. Cia tu a company leilung vum ah na i. I na pui Pathian thu ah kin u fangin tu Pathian ah kin role kin pe hnak tu zei ti fangin exercise pasal vum ah, pasal te vum ah nangin authority maw, thuneihnak he nangin exercise bawn khon nei lo i si i ti. Pathian na nupang the cia kin ti. Cafang in tu exercise authority thil lo vang tu kai in he nipui nia cang in he ta ning i lo le ning pastor nun kon he kaimah in i pasal hnakin kai Bible study bawn ben sawn ing khai sawng e khai taima tu ing kon i nipui nia cang kai in ning rel sawn ang ti he Bible in kin siang lo ti hnak i. Nipui nia cang ah hemi ning rauhla hrangah ning fah tu hnak ah tu tukhal tu a dah hnak amah ai amah a rel tu hnak cia he Pathian a Bible a kin ruai hnak sawn. Korin kuat khat 14:30, 14:30, 34 lamah kin sik fang khai cia pah pah Paul in rel. Cafang in ca hrekkhat in i feh hmun ah kha i le khaw, i le khaw, Priscilla le Aquila tang ti. Acts 18 sungah in khaw thu el hnak he suak thei de. I le khaw Priscilla tang zirh ang e, Aquila tang Apollos in ani he pon ka thiam ngai, Pathian thuthang pa khai daih rauh, rel hiam rauh, a kha ek hiang ti sing, a tet ta yo in he Pathian thu rel hiam ngai. Cia tang rel ang e, cami tang Priscilla te, Aquila te nupa pana zirh ang. Acts 18 maw, tama no thu 18 in kin siar le, 20 in kin siar pan le, cami thu hla hmu sing. Ina pui hemi ah Apollos le Aquila te in he, a church pui sungah zirh dek ti lo, set aside ti maw. Apollos he, ani in Pathian thu rel hiam ngai ina pui a ca. John the Baptist, John e baptism thu lek ling, cia mi man in ca kon he ling deuh tu seh tia ca, kau le hmun dang niu in ca, kon he tia Pathian thu he hliak lai ngai a, a ti sika ani ten rel sal. I rel hiam hnak tu zei ti fang in, Titus sungah in khaw, Titus sungah i, Titus 3 lamah sik i le sing khaw. Nupang tein, a upa ten he a kon ti a naupang te he zirh tu seh. Kin zirh sil hnak tu nupang te nubu ah maw, i lo le khaw set aside hmun dang niu ah kon he na zirh sawng ang tin maw, bawn chil. Cia mi te Pathian thuthang pha kin rel chil hnak le Pathian thuthang ṭha kin practice chil hnak, Pathian kin rongbawl chil hnak a tam ze, a tam liang luang sungah zeimana a cia mi kherkher a kin a zei cuh dek kul i lo maw? Ngkhaw, a cia mi kherkher e a per chil dan tam rauh lakah cia mi kherkher kin a bawn dek kul hnak i lo. I rel hiam hnak tu Pathian hmai ah kin veksan he kin ṭanbu he kin bang dun sek i. Rauhla lamah Pathian hmuifu kin co chil dan, rauhla lamah Pathian a thuthang pha kin rel chil dan le kin tabaw pauh chil dan te he amah ei hmuihmel bangin kin bawn hnak i man cia. Cia mi a naupang upa nupui pasal ti bang lo a kin bang se kin ṭanbu he Pathian hmai ah he bang dun sek i sing. Maw, ina pui khal khaw, cami ah ngiangi suangi maw, wi ngiangi suangi ti hnak lamah kin ngiam ti hnak i lo sawn a ca, rule ti hnak niu sawn a he kin dang i maw. Rule ti hnak tu kin a khan gan dah niu he lingchiam kin kul. Cami he lingchiam lo fang hen ca buai thei ngai e. I lo le khaw kai khai he ling lo ing la he. Kon he i pa, kon he kai khai tun zarh san maw i patu ve ti ngah bai niu khaw. Cati ang he, cana pui ca kinmah Sunday school nia tiang kinmah cami ang nia maw i lo le cami ang a nubu nia, nubu te hoi nia tiang lo ah tu cami ang tu dakan dah. Ca lo ah a cami a zarh siar le i lo le khaw, office rule tia sing maw, ang khaw church e office rule pui ah kin a nupang a lut tu dek hnak he Bible a kin siang lo i ti he a rule a dang dan niu he, yang ti sing lang i hiam i, i church sungah Efesa 5 lamah kin sik i le khaw, a lu tu Jesuh, caman ca heta tang, kohhran tam sawn a tu kai, kinmah din hnak kanmah kan din mi, a founder, cumi kha na thei maw ti le, zo si ti le, aw, khami church i an founder si ual ti dun deng khaw. Kin ling lo ze, founder tu ei su kha um chil lo. Founder tu, Jesuh ṭheh he amah he founder. Amah in zei kohhran tu kai man din tuing Pentecost nia din pan. Maw minung 120 rauhla thianghlim kawi a ca, cata minung 3000 piangthar hnak. Ca Peter, Peter, nang tu Peter ti hnak tu lung in a pui ca zei, nang lung in a pui, hi lung ah ti fang amah Peter he ti hnak i lo. Cia khai minung ten lang sual lala ca Peter he vancung tawh pei tia a lang tu kha lo kin um lala. Cata Bible kin sik fangin Peter nang tu lung in a pui ca, in a pui, he lung ah ti hnak tu, hemi ah amah Peter din i lo a ca, hemi ah kaiman kohhran din tu ing ti hnak, Jesuh in kaimah amah lala he lung, cami amah he founder i, cata ah maw pasal te tia sing maw, pa te he a lu, Jesuh Khrih ah kohhran a it angin pasal te ning it tui, ning nu te it tui, nu ei anih tu lu, cami ah zei fangin nu, caben fanga cati ah Pathian ah kinmah rule he kin bawn tu hnak he Pathian ah kin pe i, cami tu hemi ah he rule le a khan gan dah niu i, in a pui kin ling tu ṭiau hnak ah Jesuh Khrih hmai ah Pathian hmai kin veksen he ngiangi suangi ah nupang in khai fim bik thil pah, nupang in khai thil tam ngai bawn thil hnak Pathian ah kin pe. Nupang in kha company lian puipui uk thil hna Pathian a kin pe. Thil hna tam ngai per thil hna kin pe. Ngiangi suangi lamah, wingi suangi ah kha i tu seh, rauhla lamah kha i tu seh. Pathian in phundang ngai in talent kin pe thil. Naupangte kin zirh hna kin pon ka man kha lo piangthar thil. Ciami thu ah tu kin vek sen in ciaman Mark 16:15 sungah i lo le khaw Matthai 28:19 sungah ai sui ve feh tu sek i, caben fang feh tu i a ti fangin rin he, zei ti fangin feh tu i ti men ma i lo a ca keimah ning umpui tu i nga di ka ka ba kong di tai ang tin no ne tu nga shi mi ti. Feh tu liau i ti a kin hlat tlap lo a ca keimah hen ning hmun ah um tu ṭiau ing ti hnak he. Heta tengah Sunday school zeiman a thupui zei, zeiman kin zirh hnak naupang niuniu te he a thupui zei ti hnak ah vek sen in Pathian ah a hmuihmel bangin amah bangah kin sersiam hnak mah kin vek sen he equal maw, kin vek sen he kin bang sek i ti hnak he, cami he rel i hiam. Pathian in na per thil sek, na per thil sek. Cama ai kin nupang te tu ti tu hnak kha i lo, na per thil sek na pui, kin na per dan. Maw hau timi niu. Kon tin per i si timi niu zong he hliat lai ngai kin kul. Per thil sek Pathian na per nak ah i na pui na per dan he kon ti zong ah Pathian how did you kon ti in na per i si, na per thil nak ah Pathian in tu role na pe, cami na role he, i role he ling hmaisa lo in zomzom in lut dek salai tu vek sen ah kin kalh dun tu sek Bible thawn an. Caman in Pathian i na per dan he Bible sungin kon ti role niu i pe i pa, kon mi a khan gana a kai a per tu i pang ti he ling fiang ngai kin kul. Cami sungah Image of God naupang te he, thupui ber hnak thu ah he. A pakhatnak ah rel i hiam. A pahnihnak ah rel i hiam hnak tu zei ti fangin, zeiman ah Sunday school naupang te he a thupui zei i. Kai he, i khami ngai ca, i dang ro bai ngai ca, ding tu lo ruat de na pui ca ti i ding lo le. Cafang. Khami ze, mi a i pan i ti de ca, mi a na hnawh tu zawk a na cuh tu liau zawk in pong de si ti. Nuam nin in pong ti ti ca zir hliah tlo e maw. Nuam nin in pong tu a zir ca ben fang a hring i tet de le. Rang ngai pong ngah ciamco de ca. Mi te nazi pakhat rel tu hnak tu kai tu nazi khuai a ben ciamco de. Ca tam ngai rel de ca i dang ro ciamco de. A pahnihnak ah i rel hiam hnak tu zei ti fangin kin vek sen in rauhla nei maw spirit. Pathian ah a naupang man ah a rauhla, ṭanbu tlawm cuang. Upa man ah a nih ti ca naupang te he a zeizei a kon tengteng fen khai, yang ti sing, khami thupui ngai dah lo, khawmpui bawn kha upa te hrangah tu bai lo a si man khan khuai bawn maw. Ca naupang zirhtu maw a kon ti ai ti ang he, ai sun khai pay attention lo. Cami ang he zeiman in i ti he ruat kul ngai. Cafangin Sunday school zirhtu tun khai ko tu ruat ti la, kinmah kaimah khai ko tu ruat de. Ai su ko phani Sunday school crusade kaimah lek lek zirh khai, kaimah lek lek a bawn dun khai. Kon he a leng lamai Pathian kaimah rel fangah piangthar thil lo khai, midang pakhat a lo rel ca piangthar thil liau kha um thei. Ciaman ti ko tu ruat fang he Sunday school zirhtu le crusade bawn ko tu har ngai. In a pui upa crusade bawn tu salai tu ayo a ko cawk lo. Maw, ko cawk lo. Zeiman Sunday school lam ah he a pumpe tu kin tlawm ngai i pa maw, zeiman i ni ti he ruat kul ngai saya pakhat thawn kha rel dun de. Aya, Sunday school siamah tindan kin pe tu tu, i lo le khaw teacher training, i lo le khaw naupang te zirhtu tu tiang kin khami dun fang he, yang te sing fit, a fit ngai tia sing maw. Cami anga a vek sen lik laka kin zirh ben tu tu he um de lo ca a har ngai i ti. Cami a zeiman i ti fangin, ruat fangin naupang he, khami children ministry he, a khami tu a focus tu kin tlawm zeman i ni maw, i lo le khaw sumpai kin hmang siang lo ze le per hiam tu um lo man i ni maw tin khai um de. Veikhat vei siamah pakhat in tet ti khan maw. Siamah pakhat a tet ti khan ca a Sunday school per hmun awng ah ti. A per hmun awng ah kum zei per ti, kum 4 per ti maw, i sual thei kum 4 maw, na pui kum 3 vum tu per 4 maw nga dung per ing ti. Ca a per kum a hmaisa ber a kum 1 sung volunteer tu i cia hang. A paisa lah kha hmio tu ma ai sun kha Sunday school per i um lo. Yang ma deuh Sunday school siamah lah kha pe ti he tamai ah kin thon tu a za awng lo man. Aw per tu ing ti per hang. Ca kum bo fangin cia zarh nipui nia cang maw Sunday school zirh kum 1 tluan. Ca zeizah i pe ti fang towel i pe ti. Towel, ei, siamah kum 1 sung, ei, ha Sunday school kin zirh sa kin ang ze ti ca towel i pe ti. Ca kum hnihnak ti. Towel i pe lala ti. A kum thumnak fangin 50 i pe ti, towel le 50 ti. A kum thum fang fang towel le 50 pe. Ca a ti hiamnak tu zei ti fa, zeitlukin a fate zirhsahtu siamah pakhat he kumpui kum 1 sung ai i kin ang i a ti hnak he towel pakhat hen a ang hnak he la ruai. A paisa a thawng te la pe tu ti hnak i lo maw? Cuman can mi ah he zeitluk a lar i ti fangin a zirhsatu a fate hrangah nipui nia cangah Pathian thu zirhsatu amah siamah hrangah kon ti tluk a thazaang he kon ti ang i ni ti he a tetti khan hnak pakhat ah za hnak ing. Camanin ca hemi ah he rauhla nei mi kin fate he a zirh turin he maw a zirh bai sawn ngai hnak ca a rauhsia kin foundation upa te tu kin lunghak ze zo hang. Cia mi ma lungto he ma a cik niu fang tu keh bai rauh. A lianpui fang tu seu thliah thlo, seu thliah thlo, seu thliah thlo. Cia mi a harpui sawn tu tul tlang ma bai lo a tawng dun. Na pui heta a bai niu he ma bai ze man ti a da i sing maw de ling de lo maw? Ca khemi de cia fangin kin liam hang ca a lian tete ca a lianpui fang seu la la im. Seu la la thliah thlo. He a cik niu lai ah zeimana khemi lo i sing. Rauhla nei he a thupui ze kin rauhla man he zeiza i. Kin rauhla man zeiza i a man khung om. Man khung ma man khung lo i kin rauhla. Zei ang tluk a khung i a man. Tuat sing lai. Million maw? Zeiza dung e? Siar cawk lo in man khung maw? Ai. Hebru 5:9 siar a sing. Ai sun i siar sa ai. Ning hmai ah Bible um sek ning ling in kho kheta hia kai hmu sek. Bible keng lo ti cil lo phar rau kai he i uar ngai kin biakinn lai fang he cung tu ti um Bible dah sek cama Bible hai in khai siar cil pah. Hebru 5:9. Kin rauhla zei ang tluk a ṭanbu um i ti a si ka sing. 5:9. Aw, siartu. Cawmpui in kin veksan za thei in. Cule Pathian in famkim ko a tuah hnuah cun a thu ngaitu pawl hmuahhmuah hrangah sankhuk rundamnak hrampi ah a cang. Siar bet to. Melkisedek i Ai, Hebru 5:9 em? 5:9 i lo a ca. I lo. A thisen. Camkhat neu maw? Cami sungah Efesa 1 i siar sa tu, Efesa 7, 1, 7, 8. Efesa 1:7, 8. A zaangfahnak a luangliam bangtukin amah ah a thisen zarah sual pawl ngaidamnak tlennak kan nei. A thisen ruangah sual pawl ngaihdamnak tlannak kan nei. A thisen, in khaw. Caben fang pakhat i siar sa tu sal i, Matthai 26, 26, 28. Matthai 26, 28. Ziangahtile himi cu sual pawl ngaihdamnak ding hrangih mi tampi hrangih ka tlenmi ka thisen thukham thar a si. Ka tlenmi thukham thar a, ka thletmi, i pringin, in khaw. Cami he amah iang i pringin တရားသစ်နှင့်ဆိုင်၍ လူများတို့၏ အပြစ်ကို လွှတ်ခြင်းငှာ ငါ၏သွန်းလောင်းသော အသွေးဖြစ်၏ Sual ngaithiamtu hnakah, hemi kin rauhla ngaithiamtu hnakah a ṭanbu tu zei ti fang i Hebru 9:22 siartu la hang. A thisen man maw, amah a thisen kin tlen hnak, ciami angin hman cia Pathian hmai a thiamconak, luatchia a khueng ko kin ngah hnak i, cia man kin rauhla man tu zei ti fang a thisen thawn a ṭanbu he a bang vek i, siar cawk lo rin i lo hang, siar cawk lo rin i lo hang cia kin rauhla man tu Pathian Jesuh Khrih ai thisen tawn a a ṭanbu ai man cia amah a kin tlen hnak, cia tluk a ṭanbu he kin thisen he cia mi, cia man in cia hemi naupang te kin zirtu hnakah Jesuh Khrih thisen tluk a man, a man khung mi, cia tluk a rauhla a neitu he i hmai a rauhla to bial i khaw. Maw, citi a hmu de kai kha, he rauhla i khaw cia kon ti, amah ten tu vai kha vai ni ngah zo ing ti he la um thei de. I na pui cia rin he ngah ni maw ti mi ning sia pa khai. I ti cia ngah tu zo na pui cia hnemhngetnak, Pathian thu thawn a fiang rori tuin confirm a sing tia zirh a, zirh bet a cia, cia mi kin zirh bet hnak Pathian thu in he ra au hnak tu he kon ti i ti hnak he fiang tu sinsin a. Amah te hnenah sikcha hmuh ngah tu hnak he kin fate he Pathian a kin hlat sah bial. Cia mi he a rauhla he thisen lawk a man khung mi maw, Efesa 1:7 sungai, Matthai 26:28 sungai, Jesuh Khrih thisen man hnak thawn a kin lei hnak rauhla he naupang man a ṭanbu um cuang lo ti i lo. Kin veksen upa le naupang ai kin rauhla he a veksen Pathian hmai a bang vek i man in cia. Cia mi hrang a he thupui ngai in, thazaang suah tlang a sing i. Cia ben fangin, cia mi rauhla a neitu te he kin zirh fangin kei thazaang pe ṭeu de Sunday school teacher training i bawn fang khai. Bible rori zirhtu i ti de. Cia a tampui siamah ten zei i ngen de ti fang zirlai cabu suah lo i sim. I lo le khaw zirlai cabu kon a leitu ing. I lo le khaw zirlai cabu kin cah sahtu kon tenga recommendation ti he um ṭiau de. Ca uar thei ngai ca zirlai cabu he ngan, minung a ngan sal ca ngan khai sual cin. I lo le kin ruah hnak khai ngan thil maw? I lo le khaw Bible he kin ruat dan in kin tabaw pauh dan a nih te hrilhfiah khai i thil. Cia fang tu Bible he hmang lo hang ca a zirlai cabu pui thawn he zirh thliah thlo hang. Cia fang tu a zirlai cabu study bawn in khai zirlai cabu siar hang ca Bible tu a siamah te tu kon ti khang tu hang. Zirlai cabu in tu rauhla kin khang hnak kin pe thil lo pui. Kin bawmtu menma hen maw? Rauhla kin khang kin rong ngaingai tu he hen. Ca Bible siar lo pui in ca zirlai cabu pui lek siar fangin tu a siamah te khai a rei hlan pah tu amah te khai zirh rin hiam tu la hang. Ai zirhtu pha ling lo ing de man fang amah te khai khang lo hang le zirhtu pha ling lo hang. Zeimah amah te a rong ngaingai he ai lo. Ca man in cia zirh fang khai he Bible rori ca men fang kin faten he ai kin siamah nu ai kin rel hna tu kin siapa ai kin rel hna tu ai Bible sung ai i lo i pa maw ti he hmutu seh kai ti de. Ia man ti fang zirlai cabu pui he awh tu lai, zirh tu lai. Kin siamah nu a pong hnak te tu ti a mitthlam ah, tun hnuah lam ah na suai sa lai khai. Aw cauk pakhat awh de khaw, cami cauk pakhat sungai kin zirh i ti he ruat hnak um thei. I na pui a zei kom khai a sual thil no hnak Bible ai he kin zirh fangin tu amah te khai siar ruai. Kin ma khai, kin ma khai kin khang khaw Hebru sungai ti hnak. Kap hnih hriam vek nam vek. A siartu hrang kha, a ngaitu hrang khai. Kin veksen hrang hlawknak. Ca kin ma khai a zirhtu khai kin khang vit vo. Ca man i zirh fang khai Bible rori aw he zirh kul de. Ng khaw. Ca member pakhat a tet ti i khan ca, a nih tu member menma maw? Siamah ti i khawm mun nuam mun cang a nih nuam mun cang lo vak de bang. Ca nuam mun cang vak le ti kei tu sia te in he pulpit vum in he Bible rin he he mi Bible rori aw a Pathian kin sirsah vuk vo he i daih de ti. Ca hrekkhat te tu technology san hang le a khet mi zeze hang ca a phone sungin i lo le a computer in i lo le khaw a iPad he aw tu dek ca cami kha i di i riam lo i ti ca i ang ngai e. Aw, a man rin he, member pakhat in rin he, saya ten a technology sung a Bible in ha a yawh cuang tu i lo na pui ca, a ni a diriam ngai hna tu, saya pa in he mi Bible rori aw ca kin sirsah fut fo fangin he, i di i riam ngai zei tluk a Bible dah i ti a nun ah. Daki, cia man i rel hiam hna tu zei ti fangin, rauhla nei mi, thisen man tluk a, a ṭanbu a um mi te he, thupui ngai in dah a sing i, cami tuah i rel hnak angah siamah te ne per hiam tu hnakin bawn kin kul. Environment a kin ma bawt sa tu. A per hiam tu tam ze ca ai um ri tu a tam ze ca nang ti rin he waiting list a rin um thei tlukin kai khai i upa le Sunday school siamah per ang. Ti tu dinhmun in tun kin he tun tum kin crusade ah kin senior class in pakhat in a nu hnenah i nu kai i upa le i upa ti ca na he tun kum 16, 17 ca Sunday school saya per chilo ing ti. Siamah te a mer dan le cafangin a bawn hnak te kin kohhran hoi dan mu le a awt hang e. A awt le a nu hnenah i nu kai Sunday school siamah, saya per tu ing ti hrauh hluah a nu ne a nu a i rel ca. Kin ang ngai, aw, kin fate in khai per hiam hna i upa le khaw kai le khaw phaniu in zir na kul Bible study phanin bawn tu le nang khai Sunday school sia per tu i si. Tihnak mi a perhiam theitu hnak ah kina bawtsah kin kul. Maw caman luak lai ngah i tiamna lahkha pe thliahthlo i hnak ta in tu i kin ang i khaw nu le pan tang vai zei. I fate na fate zirhsahtu, kai khai i fate zirhsahtu kum siar bawt teng. A ṭanbu tam bik tu i lo na pui leh sawng niu ca i fate kat ngan ruai maw? Kat niu ngan ca i siam ah i zirh man i ang ze tia na ang ber hna pakhat niu ngan tu i fatu lai ngan thiam zo man pe tu ti. Fangin a siam ah pe ca a siam ah ten kha ang ve ngai e. Aw, kin na bawt, kin thil bawt hna nih a ti hmat lo i bawtsah minung ti hna tu cia ang ngawn e. A ti hmat lo i bawtsah ve awm ti ca. Ca he kum siar kum khat Christmas ni a maw i lo le ni thu ni miat le khaw kha na siam ah pe tu ti hna. Cami ang a siam ah te tha tho thei am am a kina nu le pa kin bawn thil hna. A zei kha i lo niu na pui. Cami na bawn hna nih a cik ciril niu manin Sunday school siam ah te. Cafang midang a perhiam tu hnak aw he ti tluk a mi te a lo timi ti hnak a i tu hnak ah. Camanin cia tu nia caan ah khemi tlang ah sing i kin church sungah mi tuah i rel hna feh tu i ti kin tu fer in feh kul lo kin church ah Pathian a kin dahsah. Maw in person, in person in tuna tu in person in zirh thil i lo le khaw virtual a feh na hiam i le khaw virtual ti hnak tu, online in tun tu Zoom san i man in bawn thil i lo lai ngan thil i lo in Facebook hmang sek hang man Facebook in lai na hlat hnak ni pakhat man in minung tam ngai kai khai siar de cami te lai hlat hnak ah thazaang i ngah caan tam ngai de cami lai a hlat hna pakhat ma ayo tia tha tlung sung sau he um de. I na pui a ngan tu pa kher kher tu na ngan hna man thazaang i ngah i ti he rel kher kher len khai cami a lai hlat hna pakhat niu man in tam ngai na he lo per thil. Tun sana tu na per kin hiam le hiam lo le khang maw a per thil dan tam ze. Sawngen hnakin Winia ta tawa a pau no a ti. Maw nua mun ca ngai umnak muahmuah i wing gali tia ho bawn tu ti. Sawngen hnakin bawn thil sumpa in bawn thil. I lo le khaw kin church sung i ummi nauhak te, naupang te kon tin bawn a sing i ti. Kohhran pakhat ah i feh hnak ah kon tin i ti fang a nupui nu 10. 8 in 10 karlak tu i ni siar kawi. Ca hrekkhat te tu na per off ing ti. Ca zei bawn i ti fangin cami kohhran ah crusade i bawn hnak ah rong zem he amah ten zem ber. Ca bai lo mer tlang. Cafang kin ma mikhual siamah te khai he amah ten he kon ti ti rong he kin bawt sek. Ca zei ai ning zoh ṭhim tlak dan zei i he he kin fate a zirh kin zirh sa tu rih noma kina hemi serving bawn hnak rian tu kin i hnak tu kin na nge tia bawn lel bawn ca nu le pa ten a fate le kil ngah cang pah ca amah te le Pathian rong bawl hnak ah mi tuah rul i rel hnak kin na per hiam le hiam lo le ki a per tu pha tu tam ro. Ca tu nia tu nu pakhat khai ning mu lo maw? Zei bawn i nai si maw ina? Maw na per tlang i ni si maw? Kin fate ril tu i na fate lei le van thu he kumkhua hrang ah he a rau hla he thitu awng lo i khaw. Thitu awng lo hna a kumkhua kona i hell ah maw van ah cia cia. Hmun hnih ṭhia um. Cami a thitu awng lo hnak a rau hla thu ah kona feh tu i timi thu ah kin rel hnak sungah na fa hrangah heta tengah kawi telin i fa kon ti zir i pa ti khai kian lo. I fa kon ti um tlang i pa ti khai khemi lo i le se khaw tu ruat kul ngai i. Na fa a rau hla kumkhua rangah thu kin zir ṭai ṭau hnak ah caan pe tu cam khat niu tel khai sun lak a rong ei tel a ril tu. Maw, a sun vui na um ben len khai i fa thu zir kon ti i pa thu tang ca awi sim i lo le a tlung fang tang i fa tu nia zei zir pa si ti tang zawt awi sim. Cami he nu le pan kin per vo ngai i maw? Ca siamah le kha ap tlap lio. Siamah tu kin tu nazi pan kai tang tu tun zar zir ang khaw tlung tu teu hang. Ca ning in lo khemi lo le se khaw tu hemi a zarh khat zir hna tu naupang tu citi hang thil dang bawn ai bawn ai khaw cia pah tu. Tu nia i zirh hnak te tang i zirh i rel fang aw za awng ing ti. Ca remind lo hang le hai hang maw he tai a to upa te phuai. I a hlan ah kin zirh awng na pui tun tu a ling lo rai te te hang ca hai te te ing ti. Rel thliah thlo kul cia he nu le pa i kin per vo i maw? Caman, cami he khemi a sing ning tar a phu. Paul in zei ti ti fangin Thessalonian kuat khat 2:19 sungah. Zei ti Thessalonian kohhran hnenah i kai ai i lallukhum, lallukhum ti hna taraphu ti hna tu zei ti fang winner te, taraphu ti hna tu a neh tu te a khude hna ki. Ce van ah na lukhuh tu hna na taraphu he siamah pe lio mah. Maw, Sunday school siamah nu ning khuasah lio ai. Ciami he nangin le u hmuh ya yu tu kon he kin kohhran ah nupui nun pakhat rel. Nupui nun pakhat tun ṭum he siamah siangah tindan kin pe ṭum ah a siamah hnenah tat ti khan ca kei ai i taraphu tu keimah i ka taraphu cu ka pasal le ka fale pawl an si ti. A pasal le a fale pawl rauhla lam ah a khangso tu hnak a hnuah lam an zeitluk a tuli ti he a man hla ṭio, cang ṭio, paisa khai hlu he i fate hrangah sunsiah, i fate le kai lawn si sunsiah vai khat ai hnak ti hlu. Ca zing siar hla punghman maw nazi ching. Ca hemi anga kai ca ani te he sipuai bawn ve ca tun zarh sung he off lang a nupa na per lo. Ca a fate he ca ti rori a ti ca anin zei ti i taraphu tu he i fate keimah i taraphu tu i ti. Nang tang, kei tang, i taraphu tu i fate i tiah ti ngam a sing maw? I lo le kho, i fate tu a taraphu ngah tu tu kin pastor pa i. I lo le i fate a taraphu ngah tu tu a Sunday school siama nu i tiin nangmah i na pervo inn rori sungah Pathian nuang hmun cang rin feh kul lo inn sungah na dahsah hnak Pathian a na hmai ah mission na dahsak na na fate he citi menman pe siang a sing maw? Nangman a taraphu cami he lang na kul i ti he thazaang i pe hiam i. Caman Sunday school a thupui ze taraphu kin ngah tu hnak ah kohhran member in kin veksan in ṭangrual a sing i kum 9 a thitu awng lo hnak a umtu hmun zong hmun hnih sungah ciami thuhla zeiman maw he van ah kuat cang a sing i a rauhla ṭanbu he a thupui ze lawmmam ti he rel i hiam. Cami Sunday school ah i rel hiamnak pakhat le tu zei ti fangin a zirh caan, a zirhtu tikcu caan pha he a tun teng. Tuna Sunday school kinmah hnenah khai i zirh hnak, tuna revival ah Indiana khai zirh ing, hemi hlan June thla zarh hnuah taber he revival ah zirh Indiana. Ca ben fang kin hmun ah ca tun ṭum ngial kher a siama Deborah thawn bawn Indiana. Ca ani Deborah mah ani he i hnak khai kum tampui upa thawn ca, ani he upa te zirh, ani te upa zirh te fa ani he kum 13, 14, 15, 16 te he zirh, sorry. Cafang kai he i zirhnak te he kum 11, 12 te zirh ing. Kum 10, 11, 12 naupang deuh. Cafang tun ṭum khai siama Siangte, Sia Hrang Kip Zul nupui he kinmah sawm man in cia kai ani he hoi ca senior te he amah zirh ruai in kai in. Ca kum 13, 14, 15, 16 te amah an zirh ca kai in he cami Indiana i zirhnak kum te he zirh ngah lala vei hnih set ṭaih he cami kum te zirh ngah. Ca a hiam a hiam kum 10 maw, 11, 12, a innocent ze, a yuta ze ze, a yuta rauhrauh ca zirh hiam rauh. Ca kum dang ah tu i zirhnak te he, keimah church ah kha i zirhnak te 13 vum lo lek zirh ca har rauh, 13 vum ti hnak tu a thinlung hlengter, Mirang ten zei ti dei ti fangin, tun i boss nu he a fa he kum 13 hang le. I'm waiting 3, 4 years preparing ti. Mirang ten he, this is the time that we lose our child ti de. Kum 13 in le kum 17 he i kin fate kin hnen a tlan caan i ti, a thinlung maw, a thinlung tlan caan i ti. Cami a hawmung thleng hang le, a sik gaza hang le, a thuzirh har ngai, a lung ka hak, ca fangin yang ti sing, pungkan hiam rauh. Cami tengah he nu le pa handle thiam lo, nu le pa support thiam lo le kho, hemi karlak a thinlung a buai rauh tengah khemi lo le kho, 17 hnuah khai let leh lo hang pai lan cih. Ciaman hemi karlak he thupui rauh i ti. Nupang in khai tu seh, pasal in kha a thi tha leng hang le, pasal te kha aw pawl maw phunphun. Ciami le a lung he buai rauh i ti. Caman ca kai i zirh de tu hemi te la har ngai. Tun ṭum te he zirh le ca a hiam a hiam. Ca siama kin rel tu taitau, kin rel tu taitau ti thliah thlau. Cami hnak a ngiam am am tu zirh hiam am am hang. A hiam dan tu open he blank paper ang pa hang. Kaya he Pathian in na bawn i ti le kho. Aha, Pathian in i bawn i ti in in khai. Pathian pakhat lek um i ti le, Pathian pakhat lek um i ti am am. A bai dan tu a bai a bai lo maw? Na pui kum upa tete, har tete. Caman tun caan he a zirhtu he a bai ber teng i man ca Sunday school ah. Caman kin kohhran kin ti fangin upa a thupui ngai mi tuah i ren ha lungto lianpui nua a hak rauh tua kin a seuh thliah thlau har ngai in a pui a cik niu lai a tu seuh tu liau lai vai khat in keh tu liau. Cami tengah he focus bik a sing i. Ca kohhran pakhat ah i fehnak tu whiteboard khai nai lo i kho maw? A mak ra i vai khat za hnak. Ca a siama zawt ca nang kon tin zirh dei si te ca, hetin zirh de men ma i ti. Ca ai, ca kon ti ngan sa hang te ca ngan de lo e i ti. Ca kum zei hetin zirh pa hang si te ca rai bik hang i ti. Kum 3 kum 4 lai. Ca ning pastor pa i lo le kohhran upa ten tang na zawt awng lam te ca, ai ca bang khai rel awng hla ing ti. I khuaruah i har ruai ngai. Aw, catlukin maw naupangte he, children ministry he catlukin maw kin dai thlang. A kon ti he naupangte a whiteboard pakhat teltel khai. Nei maw nei lo i tin kha a riltu kha um lo. Kon i na zirh dan tang kon ti i pa ti kha um lo. Kon ti ning sin pi awm ti kha um lo. Citi a dah tlap menma ca a zirhtu in khai i tu seh, ca a kohhran in khai i tu seh. A ciangin tu kon ti he, rauhla he tluk ah a thitu awng lo hna, vancung ah kon ti kuat tu hna tu harsa ngai. Ciami te he ruat sah dun ngai kin kul. Caman in ca, the younger the better. Maw a kum naupang am am, a rauh caman nauta berte tu cangcil salai, nu in zirh salai rin kai tu i daih. Zeiman te fang experience nei cia. Cafangin na fate ai khami dan maw, cami te ca, yang te sing, a thinlung neh tu liau hnak ah, a thinlung neh tu hnak ah, yin cik ngai a zirh liau ca kum 5 pah, kum 6 pah. Naupang he kum zei ah piangthar chil i? Um pai si. Kum zei in naupang te piangthar chil pa? Ning um hnak ah. Kaima leklek pong khai, ning zawt ve a hang. Ning um hnak rengreng ah i rel tu pan i lai. Kum zei in naupang pakhat he piangthar chil pa? Kum 5. He lam nu phuai tang ang nang manai hla. He lam nu phuai in tang he a lai te. Pharauh ngai ning bang man ning i zawt tu ha. Kum zei e? Kum 4 maw? Aw. RC Siangbawi pan zei ti i ti fangin kum 7 hnia naupang pakhat i petu le a nun sung hmuahhmuah a hlun tu hna ka in zirh ben tuing ning fate kum 7 hnia hmuah i petu saki ti. Tabo tu a kum a ṭih cia tu a rel hlah hang sing kum 7 hnia in he piangthar chil ti ca i kum 7 tian iang kul lo ti ca tun i fapa he kum 5 le Jesuh Khrih a mitmu ca, phawk ca, na chisa, na au tu ai sui te le kho Jesuh ti he ti ben vut vo. Ina pui a ti hnak he i rel tam ze, a bil sungah he i rel tam ze, a pa in rel tam ze, almost every night rel de ing. Zan cang, devotion kin bawn cang, na au tu Jesuh i kho. Jesuh pakhat leng au tu na i si kho, ti he kin rel tam ze, a bil he a luang a luang ti sing maw, a tam ze thun ngah. Ca ca a tho in khai kai zing le good morning ti le kho, ai sun na au i pa ti le kho, Jesuh ti he kum 5 pan rel chil. Ina pui, kon ti i au i ti he a ti sikin tu rel na pui ca ruat ben bik lai lo. Na pui i fanu he kum 6 le kum 7 ca rel ben ver sual he i au hno hna tu kai tu i zei kom khai, zei ang tluk sual bawn in khai i au hna, au hnak he i pai tu ong lo hang i. Zeimah eternal ti i save zo man Pathian in veikhat i au hna tu vancung ram ah kai he kumkhua hrangah Pathian i dahsah zo i ti he kum 7 nu in tu lo ling ben ban zo. Ca ani he Christian school ah kai man in ca Christian school tun a kai hmun ten khai a phunphun a lo zirh bet le amah sawn a kin khemi thil dan ti te kin hrin ti a ben. Ca man i rel hiam hna sawn tu kum 5 in tu ling thei. Ina pui simple ngai in ling tu aw kin au tu Jesuh i. Jesuh Khrih cross umah i thi tu ti na pui kum 6 in tu ling fiang ben rau i ca man kum 10 iang mai, kum 8 iang mai, kum 5, kum 6 in rel tu i na au tu Jesuh i ti he rel tlang a sing i ti he rel hiam tun caan he a caan pha ber i iang hlah sing i zei Matthai 18:22-6 siar a sing i a baihat tu kha ning um thei lo le ni kin za ṭiau hna ki Matthai 18:2 in 6. Cun Jesuh in nauhakte pakhat a hnenah a ko i an lai ah a ret. Cule anih in, "Thungai in ka lo sim, nan thleng awk i nauhakte pawl vek nan si lo ahcun vancung uknak ah nan lut hrimhrim lo ding. Curuangah zokhal in nauhakte vek i a hnuaidortu cu vancung uknak ah mi thupi bik a si. Cule zokhal ka hmin i hi nauhakte vek nauhak pakhat a cohlangtu cu keimah i cohlang a si. Asinain zokhal keimah i zumtu hi nauhakte pawl lak i pakhat a tluktertu cu a hngawng ah riallung thlaih tahratin tifinriat thuk zet sungah pilter sehla a hrangah thil ṭha sawn a si." Hata tengah a puai au duh hna tu hnuaidor maw, tangdor tu hna a dunghlun te a zirh hiam hna khai i. Ca ben fang he naupang te a ko fangin naupang te he amah thawn sal tu men ma ko i lo. Naupang te he amah a yang i, yang ti sing, guide maw, pon tu hna ka ko, naupang te he ko. Ca ben fang hemi naupang pakhat i puai au hiam hna, i lang hiam hna ni tu paruk hna kai. He naupang i tu nge ta zong riau ko lam hma yau se to tu maw. Cami he a cin tu di hma yon se i tho tu i le ben hnai ti a hngawng ah riallung tlaih tahratin tifinriat ah hluan sehla a hrangah a ṭha sawn ti. Tu i le ben hnai cei song go. Chau ko sui e, nen ne to pen le hnai, ne miu ching go khan ya to, ta ye kaung i ti. Cami naupang pakhat lampial ah na feh ruai i le kho Bible in na hngawng ah nangmah hrang rin tifinriat ah a tlok menma rin i lo a na hngawng ah a rit pui he khai tu cama a tho tu ong lo a citin nangmah rin na lon phat lapi ti. Camanin ca naupang pakhat a thupui zia he Pathian a he pakhat niu raula a neimi amai hmuihmel kengah a bawn hnak he paitu menmai a siang lo ze. Caman a kum siar crusade bawn he kin kul. Ningma pastor in bawn cil, kinma khai kin pastor pan, kin pastor pa ti ca innsang pan bawn. Lo le kaiman bawn. Bawn ca midang sawm caan khai nei de ing, ca kin sawm hna te sinpi lo caan khai lo um de ca bawn pah. Ca kum siar naupang te he piangthar i tin khai he remind kul cio maw? Thazang he pe kul cio kha, Jesuh na i ti kho te rel thliahthlo, rel thliahthlo kul. Cami kin rel tam fangin ca tlawng lam in maw a phunphun a lo a rel fangin ca kham ben tu, amah te lala he defense hnak he nei ben tu. Zeiman he ta kin a rel thliahthlo manin. Camanin ca, cami naupang te lampial a feh ruaitu nu le pa kin i pang ni sing maw? Cami tu he lau kul ngai i, caman, ai, ani te Sunday school rong ra, ani te tu zei, khami tu menma seh tin he pong hla a sing i, kontin bawm a sing i, kontin sumdawl a sing i, kontin a phaber in support tlang a sing i, kohhran budget sungah zeizah tel ani te hrangah khami sa a sing i, ti he, yang ti sing thupui ngai in he dah sa a sing i, a yang man ti fangin a pathumnak a i rel yam hnak caan pha ze, caan pha maw? Cafangin a hmunhma he a pha ze, kohhran sungah hemi Sunday school kin nei hnak, naupang te ta kin hmai rori um hnak he lon siang hna a sing i ti he rel i a mi. Cami ah pakhat, bet i hiam bet hnak tu zei i ti fang Sunday school he zei i ti hnak le Sunday school he zei i lo i ti hnak, tam ngai in, kin ruat tu, sual tu lo hnak ah paing hnih in khuai a sing khawng khaw. Halamah tu, not, yes ti a sing maw? Zei Sunday school ti hnak tu, zei i ti hnak, yes lam maw? He lam tu a i lo hnak. Sunday school he, hetin i lo i. Sunday school tu hemi ti hnak he, khemi yang ti sing, paing hnih in khuai i hiam. Sunday school tu zei i ti fangin, naupang ten he nu le pa hnen lek i lo a, midang hnen in, a zirhtu hnen in, gospel ti a sing maw? Pathian thu a za hmun hnak. Hrekkhat te tu inn ah zirh neh ngai um, ca nu le pa hnen lek lek a, Pathian nai au hnak thu, nu le pa hnen lek a zirh hnak i lo ca amah te hrang opportunity pakhat. Kohhran sungah a zirhtu Sunday school siamah hnen in maw, pakhat khat hnen ah gospel ti hnak, thuthang pha a za thil ve hnak a dang hmunhma pakhat i maw? Hmunhma pakhat gospel a za thil duh hnak place ti a sing maw? Cami hmunhma pakhat i. Inn a pui a i lo hnak tu babysitting i lo maw, child care i lo. Ca he, khemi tu, kin khemi tu hnak ah, mi te hrekkhat te tu child care ang a dah maw nau he, nau len tu pungsan in he siamah te he. Caman siamah pakhat in Sunday school siamah com liau e. Com liau ca, yang ah na cawl ti ca, kei cu babysitting ka si lo pi, annih cu babysitting vekin an fa muahmuah in ret ṭheh ka paih lo ti ca, com liau ca tun tian kha per lo hang e. Amah khai Pathian a i ko hnak co lo ngai khai i thei ca, yang ti sing naupang it hnak nei lo maw, i lo le Pathian a i rongbawl hiam hnak cami lo man khai i thei. Babysitting i lo, child care i lo. Ciaman in kin fate kin dah fangin daih sa ngai hnakin siamah khai i fa he kai tu kin hnenah register bawn roi fek fek de. Tayawin in ap tuih kai te. Ni i hnenah i rel chil i si. Kha nau kil ang ang zei ang ang a kai maw kai lo siamah te kha vei kha vei ni ruat kul ngai hemi he. A fa he Sunday school kai roi hang maw maw a cam khat a let a let i maw ti khai fiang cu ca lo maw. Ca rel dun kha um lo. He siamah he i fa he Sunday school kai pan daih hang i. Ca he kheming khaw kai pan tu hang i ti khai phanin rel dun kin kul. Ca lo a child care ang menma dah hnak hmun i lo law law i ti he. I lo le babysitting hmun i lo law law i. Zei hmun i ti fangin amah te hrangah Pathian thuthang pha a za hmun ve hnak cami pakhat i ti he i rel i hiam. A pahnihnak ah zei ti fangin Sunday school ti hnak tu reinforce ti a sing maw, a phih ruai hnak. A zum hnak ah zarh siar i man in cia, taning ka nuai cau i man in cia. Ni khat ah Monday to Friday tu secular maw, leilung vum lai te zir. Inn a pui taning ka nuai cau tu Pathian thu kin zir hmun i man in cia, amah te hrangah a phih seh maw, a phih ti a sing maw. A Pathian thu yang ti sing, a ling cia hnak, piangthar zo i le khaw khai, a piangthar cia zo hnak he ani ten he follow up he bawt sa thliah hlo, nipui ni a cang ah, cami a phih thliah hlo hang e, maw, ca cami hmun. Inn a pui khaw, yang ti a sing, yang tin ti a sing ti fangin, hemi nipui ni a nazi pakhat a kai hnak man in he, hemi naupang pakhat he a zum hnak forever ti a sing maw, one time, one faith maw ti a sing maw? A vei khat hemi nazi pakhat man in kum khua daih he ani te hmun a khemi lo. Caman Sunday school kai, ai Sunday school kai ang lawn si kon ti piangthar lo i pa ti question tu hnak he i daih lo hnak thu. Maw, a one time ai, forever, a rau hlar langah, anih ten hemi veikhat a nazi pakhat sungah a zirh hnak man in cia kumkhua daih he, hemi in he, bawt chil lo. In a pui a phih ṭeu chil. Tun zarh ah Pathian thu a topic dang a siam ah ten zirh cia aw tia Pathian a dang ah a hmai zarh a topic dang cia he a phih sah thliah thlo chil. In a pui cami man in cia, cami kumkhua daih hrang he Sunday school in he tawun amah khan chil lo i ti thu i relhiamnak. A kumkhua daih in he Sunday school nipui ni a kai ang ṭeu e tin he nu le pan daithlang tuk lo hnak. Kon he zarh siar zir ang e tin he daithlang mai. Zeiman hemi nazi pakhat a zirh hnak in he a kumkhua daih he Sunday school in he tawun lang ben lo i ti hnak he rel i hiam i. Ca ben fangin zei ti fangin hemi Sunday school tu zei ti fangin zumtu pakhat le pakhat fellowship hnak maw, a dang, Pathian thu thawn a, a mil in zumtu Hebrew sungai te hnak ang pah pakhat le pakhat thazaang pek hnak, a rualpui dang ai amah ang pah naupang dang thawn a pawlkom dun hnak. Ca ben fangin zei ti fangin relationship with God, Pathian thawn a amah a class pui, meipui te thawn i tu seh, Pathian thawn a fellowship hnak a nei hmun i. Bible sir tlang hnakin maw i tu seh, a siama a thazaang pe hnak maw i tu seh, i ro le kho a rualpui a classmate te thawn a tawk dun hnak, citi a Bible class tia sing maw, cami hmun ai fellowship nei hnak niu he anih ten he lo nei ve. In a pui a i lo hnak tu zei ti fangin social gathering place. Cami he an tam ngai tun sana he kin khemi ngai hnak social gathering place anga ruat tlang de. Socialize ngai, ca kawi Sunday school le a nuam tu rori a kawi tlang. Cami anga socialize ngai a, ca a zirhtu in khai Pathian thu a zirh lo hang. Ca zei ti fangin paji suai ruai dungdung maw? Paji suai ruai ca nazi pakhat tu bau liau hang. I lo le kho, activity tam rauh material he lai cia, bial cia cia he, bawn ruai tliah tlo. Ca nazi pakhat tu bau liau hang, Pathian thu tu zirh man lo hang. Maw craft art work dungdung he bawn. Cami ang dungdung a social gathering menma i lo. Workshop menma i lo. In a pui Pathian thawn a, a relationship, Pathian thawn a pawlkom hnak, a dang amah ai zumpupui, zumtupui, naupang de te thawn a a bawn hmun, a tawk dun hmun i ti he rel i hiam i. Ca ben fangin, zei ti fangin, biblical foundation tia sing maw, cami zir hmun. Biblical foundation. I lo le kho, i pa uar ngai de ca worship manner ti rel cio de maw? Worship manner. Pathian kin biak hnak worship manner ti tu Pathian kin bia thangphat kin bia fangin he kontin a um tu i sing. Biblical foundation Pathian thutak he konti ti a foundation he zir hmun i. Cafang kawm fangin he konti um tu dan. Ciami te he Sunday school ah he a siamah ten he rel chil, a zirhtu ten he. Ciami a foundation he, koni he biakinn khawm dan tu he ti i kho. Biakinn na lut fangin he tin na um dan tu tu he i. Ti he a rel hmun i. In a pui khal kho, zei thawn kin rawi de ti fangin culture. Culture class ang i lo le kho, traditional tia sing maw? Maw? Traditional. Mi yu phala, pungsana um, i lo le kho, nunphung protect na community anga um anga khemi de. Ca Pathian thu zir hnak ta in kin community kin pai ai, kin pong kin pai liau a, i lo le kho, ai kin yu ya pui kin pai liau a, ai kin khua te khemi ai tia, cami pungsana culture class anga ma, cami anga zirh hmun i lo law law ti he, thleidang i hiam, in a pui khal kin zirhtu hnak tu zei ti fangin biblical foundation le worship manner ti hnak tu zei ti hnak he zirhtu hmun rori sing ti hnak he rel i hiam. Ca ben fangin zei ti fangin spiritual safety maw? Kin rauhla lamah safety. Child care te le siama siang a rel ca i uar ngai pakhat tu zei ti fang child care a pertu te i lo le kho babysitting te day care a hongtu ten tu anih te a thupui nga a dah hnak tu zei ti fang physical safety te. Naupang te him tu nanam ca sun na vui it naupang te a sunga phaniu um nanam a dih te tu tawk zo i te. Physical lampang he focus ngai i ti maw? In a pui khal ko kina hemi physical lampang focus hnak i lo a kin focus na tu a rauhla he kon ti pa. A rauhla him awm, cia rori he kin focus tu hnak. Ciami a rauhla him tu hnak in tu, kin ling hnak, kin zir a lang ai a leng lam in he zeikom kha him ben tu ong lo. Kin ma lala rin him ben lo pui sing. a him ben tuh hnak tu he Bible pakhat lek ah a nite him ben tuh. Cemana kin hemi a rau la him chil tuh hnak ah tu Bible zirh tuh, amahte khai siar ruai tuh. Ceben fangin konti hemi kin Bible kin zirh hnak worship manner ti hnak tu konti Pathian kin thangpat fangin kin bia hnak Pathian he konti anga thangpat fang a daih i, konti banga thangpat tu i sing tite he zirh tuh. Cafangin Pathian thawn a relationship, fellowship he nei ṭiau kin kul i, Pathian tu amah a minung kin bawn fang Isaiah 43:7 sungah Pathian minung a sersiam hrimhrim he amah hrangah kin bawn hnak amah he thangphat daih tu Pathian i ti he rel ṭiau kin kul. Cafangin a zarh siar ah a phisa i sing. Maw, ai naupang pakhat tlawngkai ni khat nia, nga nia te na tlawng inn lamah a phunphun pressure nei maw, stress nei. Ina pui cami nipui nia Sunday school a kai fangin a kawi hnak manin cia Pathian thu a siapa in a siama rel hnak nin aw, i anga kai tu Pathian hmuihmel keng ni a bawn hnak i ṭanbu he lo bai lo i awm. Jesuh Khrih thisen man khung rori ca tluka kai he mi thupui ngai awng ti ca amah lala he aw, kai he Pathian a it ngai hnak i ti niu zafangin cia tia zarhkhat tlawng a kai le fa a rualpui te a nautat maw, US ah tu bullying te hnak tam ngai, bullying dun ca cami bullying man tam ngai rek dun hnak, US ah suicide naupang teenager tam ngai um. Cami a nipui ni a kawi fanga nanga a phihsah tu dia do biakinn ah. Cami gospel Pathian thuthang pha nu le pa hnen lek i lo a Pathian thuthang pha a za hmun ni a pakhat i ti he Sunday school he rel i hiam. Cia le khaw he za i tu salai tunzan kin rel hnak a tampui tu i lo i, ina pui cami a tampui lo i hnak niu he ruat tlang a sing i, zeimana Sunday school naupang te a thupui ze i, zeimanin ti fangin Pathian in a hmuihmel kenga upa naupang ti i lo nupang ti kin veksen in, kin veksen a ṭanbu Pathian hmaiah rauhla lamah i tu seh, Pathian a fimthiam hnak kin pe hnakah kin bang dun cek i, ina pui kin a khan gan nah niu lek kin dang men ma kin per thil dan. Cami man naupang te khai Pathian a i hmuihmel keng i man a ṭanbu um ze man thupui ngai dah a sing i, a rauhla a thitu awng lo hnak rauhla nei ve i kin nei ang pah. Cami man cami rauhla he anih te khai naupang mana kon he tun hnuah lamah ti iang tu lo. Vancung ramah kin veksen in kuat tlang a sing i le um hmuh gu lang tlang a sing i mi a kin thun sa hlan ah caben fangin zei a caan pha ber i a naupang am am caan pha am am. Camanin naupang niu pah Pathian thu he tam ngai thun sa a sing i khaw caben fanga tam ro a thluak ah he yang i cia neh tu cia cafanga nem ngai a upa a tete kin ma zirh pan tu caan pha ber caan cami hrang i cafangin Sunday school tu zei ang i ti hnak he, hemi te ai hnak i he anga confuse tu lo hnak babysitting men ma hmun i lo i khaw. Cafang Sunday school nipui nia nazi pakhat kai man na fa he a rauhla khang tu dek tin he lo ruat mah. Cati na ruat le siko na siama, a siama vuma na ro tu ṭiau. I fa Sunday school kai ṭiau lon si a kon ti songen peu khai thiam lo. Nangmah a zirh tu hnak he a siama nu he nang a kut kawk tu hang. Maw, caman hemi Sunday school kawi hna tu, awi, anih ten lo i bawm men mai, a phihsah men mai, kai i per vo tu tu, ni siar kai ma sawn a lo follow up cooling ti na ling tu hnak ah, social gathering men ma hmun i lo law law i, culture, nunphung dan, him tu hnak, sorry, him hmun men ma i lo i khaw. A physical safety hnak men ma, daycare te ang men ma, a him tak ah, amah te safety tak ah ti men ma hmun i lo i, a rauhla him awm, cami he, a rauh sian ruat tlang a sing ti he, tunzan ah ciami in sawm. Hiami, thai, tunzan, heza in i tu salai, Spurgeon, Charles Spurgeon in zei ti, ti fangin cia. Naupang te he, ning zirh hnak he, tawan he, mi hluai mai, na fa, Pathian in ka pali na pe i le khaw, ka pali cawm tu hnak ah. Pathian in na bawm tu i, nangman Pathian rinsan tu. Cami na tawan he, mi he hluai ma ti. Mi he hluai ma ti tu Sunday school sia sia ma, mi dang he hluai ma. Cami he nangma tawan i manin cia. Cami he nangman lang tu ti. Camanin cia, hrekkhat siama te salon tu, naupang daih zema na Sunday school siama per lo kha i thei. Pathian auhnak co a ca, aw, kon he Pathian na per ve ngang ti thinlung a lo per kha i thei. Camanin cia naupang hmuahhmuah it mana per lo kha i theinak manin cia. Hemi naupang vek sin a kon he tia ti lo kha i nat thei na pui kohhran sungah a per tu um lo man maw i lo le, ei kon he i na per ben hna Pathian rongbawl thil hna hmun khat ang tia lo per kha i thei manin cia. Amah te he Bible expert ze mana kai khai he Bible a pan pah ben ten ling mana ning hmai ding hnak i lo. I na pui Pathian it hnak i ling man ca kon he i ling hnak sun tia lo ding ve i tu manin cia. A siama in a kum khua daih hrangah a rauhla hrangah tawan he paliau ma tia Charles Spurgeon a rel i, camanin cia tunia tun caan ah kin veksen in ṭang tlang a sing i Sunday school ah he thupui ngai in, ruat tlang a sing i thazaang pe dun a sing i ti he forhfial i hiam i kin veksen vumah Pathian in hmuifu kin pe tu seh.